Til olmasa millet olmaz, Göñlüñ hat-hat güldey açmaz. Tildir millet zenginligi, Em de Vatan erkinligi. Yahşı, güzel yaşardıq. Anavı deñiz dalğa olğanda bir dalğalanırdı, anavı yalı boyuna, deñizniñ boyuna balıqlar atılırdı. Hamsi, ilek balıq derdik, daa bir şey balıqlar adları varıp olardan yığıp alıp kelip, soñ qavurıp-mavurıp aşardıq, neterdik. Yüzümcilik, bağlara, bağçalara yüzümcilik var edi. Soñ digirmen var edi, anavı digirmene neler, unlar çekerler, neter. No, vse ravno yahşılıq, yaşayış pek yahşı edi. Kimse qıynalmazdı. Mektebi de qapattan etmeyler. Bir kün able baqsaq, anavı ocamızı nemseler edimi, ruminler edimi, alıp ketip, avu Selvi deregi dibine attılar ocamızı. Biz onı körip, ökür-ökür ağladıq. Cenk başladı, nemseler, ruminler basıp keldi. Amma ne yoq, evlerimize ruminler de qoydılar, er evde ana oları qoydılar. Bombayı attılar bir kere, ne, mezarlığa tüşti, köyümize tüşmedi. Anam rametli altın dukatlar bar edi. Ana oları sarıp yamalara, duvara qoyıp, duvarı sıladı. Bizi sürgün yapa, o cenk vaqtında. Bir şey alıp olmadı, ana. Bir daa tüşsek, körsek, o ne, o onda bir top taş duruyu, ne, o tarafa bir top taş duruyu, no bir adam körünmedi. Okazıvayetsa, olar saqlanıy, bizim halq tüşkende taşa tutacaq ekenler. Balaçıqlar susadıq, mamam, aç olduq, dep tüşerik. A o hurançığında qartanaçıqlarman tüşey. A bu adamlar, o saqlanan taş atacaq adamlar kördi, Kak biz bularnı taşnen tutayıq? Bularnıñ elinde huranı da bar. Bala-çağaçıqlar aç, zebil tüşey, bir şey yapmadılar anca. Babam, Alla ramet olsun, o evlere kirmeye istemedi. Bir qartanaçıq ağladı endi oğlarmaya. Babam öyle azbara neçe qoydı, paçaçığımızı, toşekçiği qoydı, azbara yatı. O vaqıtta çayan bar eken, olar çayan der eken. Kelip o çayan babamı tişleğen. Babam vay, vatatay, vay, vatatay yaptı, biz de şaştıq, şaşmadıq. Bir de o babuşkaçıq, qartana, özbeçka çıqtı. A ne oldu? A böyle tişledi. E, onı yatqanda balam dedi, o kenara su tökecen eken da, soñra o çayan varmaycaq eken, su, su, su tökecen. No, babamı tişleğen de, no, çoq şükür, endi ondan soñ qutuldı. Tuvağa 91-nci keldik Tuvağa kelişim, evimizin duvarına ale bir qazaq babuşka oturuyor, able duruyor, prosto azbar tarafı yola. Soñ, Ço vı priezjayete dedi, biz kelirik eken. Skoro, dedi, deniz, ben tatarca aytayım, deniz köterilip bütün Qırımı basacaq, dedi. Было бы oçen horoşo, vse vmeste poşli dedi. Biz çem mı bıli vinovatı, bizim yer adamlar, mujikler, neler, deliqanlar episi cenk vaqıtı edi, cenkke ider. A olar qaytmazdan bizi surgun yaptılar. Azbara da daje kirip kirgizmediler, azbara da qoymadılar özümizin evimize. Tuvarlar, qoylar, tavuqlar, episi sürgün etkende qaldı, ep suları qaldı da. Vatanım Qırım, doğğan köyüm Tuvaqtır. Dağlarından aylanayım, toprağına yuvunayım, Qara deñiz suvlarına soñ varıp çayqanayım. Dağ yolları yeşilliktir, kökke baqsañ körünmez, Öz Vatanın sağınğanda el yurtunda ölünmez. Bahar kelse çeçekleri baş köterip öserler, Közün açıp, halqım keldi, dep qoqusın seperler.